Kardom don marlitum. Puthot nanglitum aphan pini Karbi lamlir ingkum 30 along angton pen nangkelangdunji aphan kurvangthu lapen kardom chepajir-iklo, kardom. Don marlitum, pini ilitum Karbi lamlir ingkum 30 along pason pho alamthe aphuthak, mate son pho kenangsot aphuthak charlipon-iklonang. Lapen nanglitum jongsi neli YouTube channel subscribe-ik rinti telang pute subscribe-ik rinti non, ning nangpathedun-ik bomnon. Don marlitum, pini Karbi lamlir ingkum 30 along kechengsi alamthe lake pinkham. Pinkham puke kipi kepajir che-en chedo aphansi pudam-iklo. Assamese pen ke de, diya, piya kora pulo. English pen ke to give, to offer, to marry pu-ik henlo. Sodunthu alamthe labangke pinlang. Pinlang puke kepatip, kepangvui aphansi pudam-iklo. Assamese pen ke misron, mihuli kora pulo. English pen ke to mix with pu-ik henlo. Laso dunthu alamthe labangke phongbi. Phongbi puke rong aphansi pudam-iklo. English pen village pulo, Assamese pen gaon pulo. Phongbi aphan mantune ke lunjir along phongjang puta pudam-ikdet. Laso dunthu alamthe labangke pinsir. Pinsir puke bong sisa aphansi pudam-iklo. Assamese pen ke sisar botol pulo. English pen ke bottle of glass pu aphan. Adunthu alamthe labangke photung. Photung puke chek kepho aphansi pudam-iklo. English pen ke bamboo pulo. Assamese pen ke bah pu-ik henlo. Don marlitum, pini kejutsi along ilitum charlipon-iklonang labangke phandar. Phandar puke sok puru, mate sok kethap adim aphansi pudam-iklo. English pen ke the storehouse of paddy pu-ik henlo. Assamese pen ke dhanor bhoral pu-ik henlo. Lapuson Karbi lamlir, Karbi sarlamthe, Karbi lamchor, Karbi lamcher, mate kenangsot sot kepangchinipon aphuthak nanglitum jongsi kelangdun-ik kangsam-ik pute channel subscribe tilo, lapen pansini aphan ning nangringdun-ik bomnon don marlitum. Ante pini video ke panlengtonpon-iklonang, kardom.